Кӗрхи тапхӑр вӑй илсе пынӑ май пахчаҫӑсем хӑйсем туса илекен ҫимӗҫе тивӗҫлӗ вырнаҫтарма ӑнтӑлаҫҫӗ. Чылай чухне аслӑ ӑрри ҫынсем кишӗр-сухан, ҫӗрулми е тата ытти тутлӑ пахчаҫимӗҫ таврашне ҫул хӗрринче е пӗр-пӗр лавкка ҫывӑхӗнче сутнине асӑрхама пулать. Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамӗнче пасар ҫывӑхӗнче малашне пахчаҫӑсене суту-илӳ ирттерме меллӗ пулӗ. Кунта сутмалли ятарлӑ вырӑнсем йӗркеленӗ. Пахчаҫӑсемпе Маргарита Мельникова тӗл пулчӗ. Пасарта яланах халӑх йышлӑн ҫӳрет, ҫавӑнпа та ҫак вырӑна пахчаҫӑсем те килӗштереҫҫӗ. Малтан вӗсем кам мӗнле майпа суткаланӑ темелле. Пукан, курупка е тата ытти хатӗр-хӗтӗр таврашӗ ҫинче хӑйсен ҫимӗҫӗсене вырнаҫтарнӑ. Ҫумӑр пӗрӗхме пуҫласанах вара кутамккасене пуҫтарма тивнӗ теҫҫӗ кунти сутуҫӑсем. Халӗ вара юр та хӑрушӑ пулмӗ, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Туса пачӗҫ ҫавӑн пек вырӑнсем питӗ лайӑх. И этот, тем более бесплатно, тӳлевсӗр тенӗ пек. Ну, убирать тӑвӑр терӗҫ хӑвӑр хыҫҫӑн теҫҫӗ, что Это грязян пултӑр теҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Вот питӗ пысӑк спасибо калас килет. Кунта лайӑх сутма халь ӗнтӗ. Меллӗ, меллӗ, питӗ лайӑх. Малтан кунтах сутса вон лери вырӑнта тепӗр ӗнтӗ пӗр вон халь вӗсем пире кӳртмеҫҫӗ унта, сутма юрамасть теҫҫӗ. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн город администраци туса пачӗ халь. Сутакансем валли 11 ятарлӑ вырӑн йӗркеленӗ. Кашни пӳлӗмре виҫшер ҫын та вырнаҫма пултарать. Проекта пурнӑҫа кӗртме муниципалитет хыснинчен пӗр миллион тенке яхӑн укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Туянакансем те улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Ҫапах та аслӑ ӑрури ҫынсем кашни ӗҫе тӗплӗн пурнӑҫлама хӑнӑхнӑскерсем пӗчӗк ҫитменлӗхсене тӳрех асӑрхаҫҫӗ. Умӗнче пултӑр вӑл, пырса тухма. А хыҫала хушмалла пулнӑ ҫакӑнта. Ҫакӑнта 30 сантиметр. 60 сантиметр ҫакӑнта где-то. Ну, хӗрӗштерӗ, может быть. Вот ҫавна пӗр не догадались. Сквозняк. Сире ватӑ ҫынсене кӑштах хӳтлӗрех пултӑр тесе. Хӳтлӗрех пултӑр. Халӗ пӗр пире вӗрет сквозняк, эпир ватӑ ҫынсем час чирлесе кайма пултаратпӑр. Ҫавӑн пирки эпир хумпа пултаратпӑр. Хумасем, тӗпскер унта лайӑх мар ӗнтӗ вӑл, хитре мар. Хитре пултӑр тесен ӑна хушмалла икӗ хушшине. Сӑмах май, Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем регион ӗҫ-хӗлне йӗркелекен центра та ҫак ятарлӑ вырӑнсене лартма ыйтса пӗрре мар ҫыру янӑ. Халӗ вӗсен кӑмӑлӗсем тулли. Пахча ҫимӗҫ туса илесси вӗсемшӗн чун киленӗҫӗ-ҫке. Хам акап, хам лартап, хам ҫитӗнтереп. И тӑван хулана лайӑх продукци илсе килсе пулӑшап теп. Ҫавӑнпа та ман кӑмӑл ҫавӑн пек вот шутлап ҫакни. Ну, администрацине тепӗр хут каласшӑн, ҫак пек туса панӑ условине спасибо. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларам валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин.